tilbúinn. Something out bill. Something. Já. Something. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Satt. Já. Skipan. Something. Til orustursvar. Skipan. Something. Já. Ég vil. Rás. Skip. Something. Já. Tilbúinn. Já. Ég vil. Something. Ég vil. Satt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Satt. Something. Something. Ég vil. Satt. Skip. Something. Já. Hver er það? Orustu slag. Já. Skipa. Já, já, samþykkt. Já, ég vil, ég vil. Samþykkt. Skipa. Já, já. Já, samþykkt. Samþykkt orustu slag. Skipa. Já, já. Aprós. Tilbúinn. Já, satt. Satt. Til orustu slag. Skipa. Tilbúinn. Já. Tilbúinn. Já. ¡Libres por fin! ¡Ayudadnos a volver a casa sanos y salvos y haremos todo lo que esté en nuestras manos para ayudaros! Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Skipa. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipa. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn, já. Tilbúinn, já. Samþykkt, ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúinn, já. Skipan. Já. Skipan. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúinn. Já, já. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Skipa. Já, ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipa. Já, ég vil. Já, já. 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 Samþykkt. Samþykkt. Satt. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er ég þar? Ég vil. Já. Satt. Satt. Já. Satt. Satt. Til orustu slag. Tilbúinn. Hver er það? Já. Skipan. Já. Tilbúinn. Já, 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 já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já, já. Já. Hver er þar? Atrás. Skipan. Til orustu slag. Skipan. Samþykkt. Já, já. Ég vil. Has venido a rescatarnos? Tilbúinn. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Ég vil.
Atraus. Skip. Yow. Skipan. Something. Yow. Something. Yow. Something. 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 Yow. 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 Something. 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 Yow. Yow. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Atraus. Satt. Atraus. Samþykkt. Til orustuslag. Satt. Skýr samþykkt. Ég vil. Atraus. Hver þar samþykkt? Ég vil. Ég vil. Já. Satt. Satt. Já. Já. Skipan, satt. Tilbúin, já, já. Já. Skipan, ég já. Vil, satt. Samþykkt. Ég vil, satt, já. Hver þar? Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Hver satt. Þar? Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Satt. Satt. Samþykkt. Skipan. Satt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Atraus. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Skip. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Já. Hver þar? Satt. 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 Hver þar? Já. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Satt. Já. Skipan. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Já. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Já. Satt. Ég vil. Satt. Skipan.
Skipan. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Samþykkt. Satt. Satt. Já. Satt. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipa. Til orustu slag. Skipa. Samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Ég vil. Satt.